tangkas i bagian i. Molo bau tangkas i oto. Lain do au. Ada angka simarua angka na maribuk sumpu adong dison. Roham dison. Mangadopi ilomuna di parsaoran on, di na mangalap pasu-pasu, pabogason hami sian pangkataion hita i, marhite na poso. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on rumah tangga na berbahagia ma hamu di tolong na i. Situbuan ni anak, situbuan ni boru hamu. Na olo mangihut, na olo mangihut. Sahata tu dolok hamu, sahata tu dolok. Di angka na mangalului na ringkot di ngolu-ngolu. Asa lam martamba-tamba las ni roha ni anggo nami marga Malango, saluhut angka na Malango. Dohot hamu hula-hula muna di pangkuruan. Tung songon dia pe ito marta. Tipis do hapal di ulos on. Unang nida ni ulos on bereng ito da. Kehadiran nami na sasiborong-borong ma bereng ito di na mangadopi pesta perkawinan. Las ma roham ito. Molo ulos on taboto di inang. Boto do hita memang na 30. Alai pangkorhon nama. Molo ulos on holan mangulos bereng do. Anggo na mangulos tonding hata ni Tuhan i do. Martangiang ma ho. Jala ulahon ma hata ni Tuhan i na jinanitahon ni na tapadita nangkin asa i ngolu mura di tonga-tonga ni portibi on di angka na mangalului na ringkot i. Jala pe tu songon dia pe las ma roha di badanmu, las ma roha di asa markondisi dua-dua maronok. Asa bintang na rumiris ma tu panas morok di Tuhan. Mulai tingki on tuan anak ma hamu riris morok-morok. Donganmuna ma sahat tu na sahat. Asa bereng ho ma anggo pe bambu-bambu. Tengteng sarumatua ma hamu marsogot, pairing-iring anak, patogu-togu pahompu. Asa sahat ma solu, sahat ma tiba-tiba. Hupasahat hami ma ulos on, sahat ma hamu na horas. Alang parmusik nami, na pasahat ulos hami di iboto nami on. Ito, mansai las rohanami. Dison hami ro ibotomu, edamu, mansai hami tutu dison. I ma na mangadopi ulaonta sadari on. Io ito dohot lae, selama hutanda lae Simalang on, termasuk anak na burju do. Mudah-mudahan ma di kemudian hari di parumatanggaonmuna, lae ito, anggiat ma tutu aha na diharapon nami tetap bertahan di kehidupanmuna, di parumatanggaonmuna. Hubege-bege nangkaningan di gareja, didok nangkaningan, letakkanlah setiap kehidupan kalian itu dengan kasih. Jadi, setiap ada masalah, kasihlah yang menentukan itu semua. Sai anggiat ma tutu hamu lae ito, atau di andormuna, penggeng sarumatua hamu. Sehat-sehat hamu. Songon hami dison, mansai las tutu rohanami. Apalagi molo hubereng bapa dison kurang sehat. Jala hubereng ulaonta on mansai rempang. Anggiat ma tutu di ulaonta sadari on lam tu sehatna bapa tu joloan ni ari on. Jadi dison hami mungkin dison ndang ro mungkin abangta siangkangan dohot paribanmuna di Jakarta. Las ma roha ni daging dohot tondimuna ate. Jadi songon hata ni umpasa do dohononku tu hamu lae ito. Sai tubu ma inna hata pinsur ito do di jabatan. Sai tubu ma inna anakmu angka parpiso dohot na marjabatan. Emma tutu. Emma sitamba tua ma inna palinggoman siborok. Debata do na martua, sude hita ni. Jadi amang parmusik nami, jadi ala di mangalean kado nami nama hami tu lae nami dohot ito nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Ala tolu do edangkon, on ma siampudan. Jala sude do ris edangkon na tarboi dibaen hami kado saotik. Alai dipangido edangkon do ingkon na lambok-lambok do inna. Jadi sahat hamu non di Medan da eda, ho ma mambuat asa mian non da eda, asa lam lambok keluargamu, lambok parrumatanggaonmu, lambok angka rejekimu, lam godang, lam badon. Lam godang pasu-pasu jaloonmuna, botima. Jadi adong do edenon nami ibotom dison dohot paribanmu, ito na manja. Unang tangis da. apalah arti sebuah lagu, tetapi di dalam isi lagu tersebut tersirat arti yang sangat dalam. Baen ma i da jala peop ma i di roham, dos ma rohamu di na mandalani keluarga ni edanku da. Mauliate. Pasahat tu Tuhan pardenggan basa i ala dilehon do tu hita hahipason di bagasan sadari on, boi hita marpungu di bagasan sadari on, na kalashon pernikahan adik kami dan adik kami Simanullang pada hari ini. Marta, adikku. Nga marasa hota do bang Andi, jadi angka sifat-sifat angka na busuk tinggalkan ya. Jadilah tambah dewasa. Semoga pernikahan kalian bahagia, diberkati Tuhan, diberikan rezeki sama Tuhan dari pekerjaan. Dan sai dililiti andormuna. Nang pe so ro kakak sian Jakarta, adong do titipan sian kakak i, ala memang kondisi dan situasi yang buat nggak bisa hadir pada saat ini, mungkin di next bisa berkumpul di ari na naeng ro dengan bahagia, boi tambah las ni roha muse pajumpang dohot nasida. Parmusik nami. Songon hami pasahathon kado nami atau ulos nami ke adik nami, baen ma na hombar. Angka na lambok-lambok i songon didokkon di edaan. Jadi, dilehon hami saotik dade, mungkin orang Kak Kevin nga langsung tu kan. Las ma rohamuna, las ma roha tondimuna menerima on, agar senantiasa kita sehat-sehat, tambah rezeki di kemudian hari. Mauliate. Ayo. Musik. Musik. Semoga keluarga kalian ini keluarga yang bahagia, semakin diberkati Tuhan. Semoga keluarga kalian ini sampai kakek nenek bisa kalian sampai bercucu akhir nanti. Musik. Musik. Sahat hupasahat hami ulos na ganjang siborok rambu on di dalan ni tangiang nami tu Amanta Simartua Debata, di na mandalanhon rumah tangga na baru hami. Horas ma jala gabe tujuan na. Didok boti ma, tusi ma. Sekali lagi ma, Bapak Anu, hurang kesehatan. Tanda hamu na dua. Pangidoanku, huhut rimpu ni poda, na nian ni angka hulahulamuna, baik simatuamuna, baik tulangmuna, ya, burju hamuna, sada hamu songon dengan aek. On i ma hata sidohononku. Jadi, amang parmusik nami. Gabe, gabe. Ro do hami nuaeng mangadopi ulaon ni boru nami on dohot ina nami on. I ma, baen hamu jo musik. Tarompus-ompus. Gabe. Lagu Siborongborong. Di ho bere, di hamu na dua. Nunga dison hami angka tulangmu sian Hutasoit, sian Tambunan, Sitanggang, sude ma roha angka hulahula marhahamaranggi. Jala sisada tangiang do hami. Anggiat ma tu sadana hamu parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Molo hami mandok sian tulangmu, selamat menempuh hidup baru. Jadi molo didok selamat menempuh hidup baru, ndang holan suka sitagamonmu, godang tantangan di parrumatanggaonmu. Alai molo sada do hamu, rohamu sada tu dolok, sada tu toruan hamu, martangiang hamu tu Tuhan i, mungkin boi do sude debatamuna i dohot las ni roha. Jadi di berengku si Manango, pos do rohangku bere. Jala hubereng do sian pardalananmu ise ro ho tu Toba, ba jolma na bisuk do ho. Ba raduti ma on berengkon ate bere da. Jala marsitukaran pikiran ma hamu, ditambai Tuhan ma di hamu angka parkarejoan na denggan. Ditambai Tuhan di hamu rejeki. Tarlumobi ma nang di ho bere Marta. Songon na didok ni angka itom nangkin, boru parhatutu, Termasuk adong do manjadi ho, alai ra sian bulan. Mana boi do i, alai ito. Nunga ojak be ho di parrumatanggaonmu. Songon dokkon itom nangkaning di haposoonmi, ba tinggalhon ma i, eahi ma, jala diskusi ma ho dohot angka na tuatua na olo parguruanmu. Tarlumobi hubereng nangkin, simalango dope sian hami. Godang dope adik-adikmu, jadi pasti ho ingkon boi ina, ingkon boi ho ama ho bere di angka adik-adikmu. Asa ganjang umur ni lae on dohot itoan on. Ingkon hamuna ma na gabe ama di sungkunon ni angka adik-adikmu tu joloan ni ari. Molo pe dipangarantoan hamu, tetap sungkun hamu keluarga dison, angka adik-adikmuna. Asa tongtong diingot adik-adikmuna i hamu, na hamu do bapana haduan. Jadi anggiat ma Debata hamu ma tu ojahan di parrumatanggaonmuna, dilehon diboto hagabeon, sai anggiat ma tutu ho di parrumatanggaonmuna. Jadi molo pe songon i parrohamu do, molo itom si Jongri ndang boi ro, dohot si Mika ndang boi ro, alai adong ma ulusna. Jadi ala ni angka halangan karejo, ba las ma roham, Bere da. Nang nantulang pe, so dibereng ho, ala lagi manonton dope na, jadi ba tung hurang hami pe ro dison, ndang na mangurangi, manang na, ndang na mangurangi parbereon i tu hamuna, ala ni tingki do na mambaen, jadi anggiat ma tu nari on. Dia tu hita silas ni roha. Jadi tung songon i pe, ulos na naeng sipasahaton nami tu hamu. Unang nilai ni ulos on bereng da. Molo ulos on na nilai sadia ma. Ai pasupasu ni Tuhan i ma ampuonmuna tu joloan ni ari on. Jadi asa songon si dua. Asa bintang ma na rumiris, ombun na sorot, dolok na parbatuan. Tu joloan ni ari on, sintuhon anak ma hamu ris, boru torop dohot donganmu pe tong saut ma tuha. Asa pinantikhon hujur ma, hamu ma ikut kejadian. Tu dia pe hamu na dua manangka, julu-julu ma dapot parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat, ojak ho di parrumatanggaonmu, dialap ho pasupasu. Bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i, sahat ma hamu horas jala gabean. Di dope parmusik nami. Molo dung diampehon angka ulos tarlumobi mangulus bereng ni berem, mulak ma sahuta. Molo tung songon dia pe dong bereng ni somba nami, marompak hamu saluhutna angka hulahula nami, songon na situatua, sasuda pulung ni nami, angka situatua. Otik so sadia pe on na boi sipasahaton nami, bereng ni somba nami tu hamu saluhutna hulahula nami. Ba tung las ma roha ni berengmuna, las ma roha ni berengmuna. Mauliate amangboru. Jadi hamu parmusik nami, ala na mambaen ulos nami hami, baen hamu ma jolo na hombar tusi. na manghorasi daging dohot tondinta. Marhite hahorason i do hita boi pasimpulhon di angka ulaon i, mulai sian na mamungka sahat tu na manimpuli. Tangkas do di angka habiason i na pinasahat ni Tuhanta tu hita, boi hita marsangkap manimpuli. Parjolo hatanami tu hamu pomparan ni si raja ni amangborunami Simalango Parna. Ala hubereng hami do di hasadaon ni rohamu, tampak do hamu sajongjongan di angka na masa di ulaonmu, lumobi ma di tongatongamuna Simalango Parna. Asa dohonon nai ma songon nidok ni natuatua, balintang ma ninna pagabe na tinabotabo. Arimuna ma amangboru gabe, ala tangkas hamu hubereng hami masipaolooloan. Emma tutu, rajanami. Di ibotonami, ba di borunami dohot di helanami. Amang hela dohot ho boru. Molo pahompu angka boru i, nunga dipamulihon ho di angka ari na salpu, alai hagabeon i, hagabeon ni pamoruonmuna dope. Alai di bagasan tingki on, mangigil ma hami martangiang tu adopan ni Debata, asa martumbur on. Indo pahompunami on tu joloan on, margoar ma ho nian, Atok, pahompu ni si Aduh. I do hasangapon molo di hita halak Batak. Molo pasahat sahat tusi, tarida ma pangimburna di angka pardalanan ni ngolu i, lumobi di halak Batak. Antong pos rohanami, anggiat ma andor harumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Nangnang ma helangku dohot borungku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jaloonmu ma saur matua. Emma tutu. Tu pahompunami, pahompungku. Nangkining hudokkon tu hamu, di tingki na manjalo tintin marangkup i hami, molo di Hutagalung, Hutagalung do kan ingkon nangkin hamu, ompung. Jadi anggiat ma sisada tahiang hamu, sisada dalan di na laho mangulahon ulaonmu, asa tarida rumah tanggamu denggan marujung di bagasan dame dohot las ni roha. Ompung baoa, pangidoannami ingkon masihaholongan do hamu. Nga piga taon hamu marsitandaan? Eh? 4 taon. Berarti nunga tangkas masibotoan angka pangalaho i. Antong mauliate ma di Tuhan i. Marhite angka tangiangnami, patuduhonnami ma di bagasan tingki on. Ro do hami mamboan ulos sitorop rambu. Pintapintanami do i tu Amanta Debata, asa anggiat dapot angka na pintanami i, alai ingkon olo do ho manjalo. I do umbahen na nidok ni natuatua, obuk do ninna didandan bahen sabulan, pasupasu ni tulang dohot hulahula, marsundutSundut so ada bara molo dioloi. Antong pos rohanami, i ma sian hami tulang. Nunga songon na sarepot ina angka inanta parmusiknami. Baen ma ulos na hombar tu, bah, gondang na hombar tusi, asa ro hami mangaliat si raja ni pahompunami dohot berenami. Baen ma. Amang musik, asa huboan hami berenami, pahompunami tu tonga ni jabu. Siap-siap, siap.